Díomh is mise abi Ní Ógáin. Is Eolaí mise, so dána sim a gom sa domhan, is chun is ibrion an domhan. Capan gur príomhrud atá buinte leis an eolaíocht ná macnamh criticúlaíonmh. Gacrad a ceistú ach smaoinemh is slí ceart. So thosaigh mé stadar an eolaíocht I chláiste na hOllscoil Átha Cliath. Críochnaigh mé an céimeann sin mé stadar an microbioleacht gá háirithe sin é bactéiris vírisí. Agus an sin cumar raibh chun an iarcéimíanamh chláiste na tríóide as rinne mé stadar an immunoleacht son chóras imún chun is inimiid héin na chosint ó bactéir agus vírisí. Capas gur chóras amach a bhí ann tar éis an microbioleacht. So an nómh be mé a leirt faoin tSaotharlann Phoiblí. Bhí ceann sa Science Gallery a gcuin feadh cúpla mí. So sulla thosaim, tá mé just gurí ceist curb an digan gachtain na cad é tSaotharlann. So an féidirlumh an tSaotharlann a raibhnú an seo. Lámh sús an pictiúr ar bord. Lámh sús an pictiúr ar bhun. Ní aon duine. Well, so seo cad é chapan mise a bhecin tSaotharlann súla. Bhíonn sé messy, gacrad catar an fud na háite. Ach capan gur tSaotharlann an daracán comá. So céim fá ná féad fá tSaotharlann a bheith is seomra, spórtha. So sé seo cahall garbhí is eolaí é an seo gurthaí, agus tá tSaotharlann aige is seomra spórtha I tuigh mháthair. Bhí sé de héicéin nach fóg sé. So an tSaotharlann Phoiblí, cad é? Well, is spás oscailte é, go bhféidir aon duine tactaisteach agus eolaíocht dhéanamh. Aon sais tuirgnamh gur mbeadh leat. Is bheith dulaisteach, is bheith brandnúisteach. Seo an tSaotharlann Phoiblí a bhí gcuin sa Science Gallery, I ritheanta spáintas grow your own. So bhí an sim ann, haithann sé go mór lom, rinne mé roinnt tuirgnamh mé héin, ní aon rud mór a bhí ann. Ach tá smaoinemh seo I gairí cutínta timpeall na tíre, timpeall an domhan. Ní léon chuig ceann mbuaileann gcuin an seo. Ach tá cinn le fáilt in nua-aimseartha, sa rank, san ind, tá anna cuid cinn ar fud an domhan. So cé fá bheith muid ag iarraidh tSaotharlann Oscailte, tSaotharlann Phoiblí. Well, dumsa capan sé gur na príomhphointí ná sim san eolaíocht a spreagthacha. Go háirithe tuiscint, go dtigan daoine cad tarsúil san eolaíocht, cad é an eolaíocht, céim fá dhéanamid stadar ar an domhan. So Shahi Ellen Jorgensen, bhí sé stig sa Science Gallery, sa tSaotharlann Phoiblí gcuin. Agus bhí si ag taspáinte daoine chuna sa DNA a bhaint ó Callanna, agus chuna stadar dhéanamh chun roinnt géin a phóta Phobal. Bhí grúpa mór, mínig si na céimeanna céim fá bheith fá géirí é seo dhéanamh. Agus bhí an sim ann. Fá eile go gapam ghuail an tSaotharlann Phoiblí. Anna hábhachtach ná an cruthacht. So is féidir aon rud dhéanamh agus aon rud a úsáid chun na uirlisí atá teastáil san eolaíocht a dhéanamh. So is seo incubator. Agus is just gnámhosca, solas agus thermometer gramisteach ann, agus is féidir bactéir fásaiste again. Na chusnach sin cúpla pingin. Ach na cín mór bhíonn le fáilt sna tSaotharlann móra, sna chláistí, sna ollscoilne, sna comhlachtaí, feic siad do bhhad níos costasaí. Rud eile rinne muid ná microscope a dhéanamh as webcam. So tá webcam bra séir, buineann tú an lunsa, cas timpeall é, sin é. A céim fá bheith sin ar siúil, céim puint tá leis. Well, an grúpa rinne sé seálinn is ó Bangalore san in tíd.
Agus is féidir leat na microscóp seo a úsáid chun isce a scrúdú. Fecinn do bhfuil bactéir ann, bhfuil péisina ann. You see seo nematodes, so parasites atá ann. An más féidir le daoine scrúdú a bhar a isce. Check bhfuil sé sábháilte a ól. Sa slí bra isce, bra séir seo. Capan gur buntá sé sin. No, an nua-aimseartha, innovation. Focail cluisimid ar fad le déanaí. So bhí grúpa stig ó La Palais sa rank, biolab, community biolab eile bhí ann. Agus bhí siad a buint úsáid as bactéir a feightir san éair. Streptomyces is anam dó. Agus rinne siad dúach ás. Dá siad dúach. Chur siad seacha peann é. So bhí peann bra séir, braglán, á dhéanamh acu. So is féidir na dahanna agsúla eiscint an sin. Ach an príomhrud a bhí siad a rá a rith an am chaisiad sa gallery ná go bhhéiteach aine é seo dhéanamh. Níl le tastáil ach na uirlisí tá le fáil sa chistin. Dúsáid siad pressure cooker. Is féidir limes eiscint, scanna, fork, spúnóg. So níl sé dachar é seo dhéanamh. Is féidir le aon duine dul amach. Déiteach si bhanis dul mhaile, dul isteach bhfuair seomraí spártha agus dúach go fás. Ceann na príomhrudaí a capam na buntáistí tá leis an Dánlann Phoiblí ná bhfuil sé spreagthacha eolaíocht Oscailte. So capan gur chóir gach eolaíocht, gach torthaí a chur fáil go hoscailte. Go bhfuir le gach duine brathnú orthú agus fólam wethú. Gan iad a chur a fáil in irisí go gafar íoc. Agus, tá. Right, tá sé me. Tá ládóg, cén anam tar? Jack Andras, sa America. Sé ag bliain díos, ina theomar chudailta. Rinne sé tástáil gur ailse, tástáil nua, nach raibh le fáil hana féin. Bhí sé fécint ar ailse pancreas. Tá mé cinnte go liscomh gur ceann an ailse dachar é sin muna intar é aimsiú go lua ní bhí na torthaí róá. So seo rud éigean de rinne sé ina theomar chudailta. Tus go raibh eolaíocht Oscailte. Tus go raibh sé ábhalt an taidíanamh ar an idirlín. Agus tuiscint, agus an tásta seo nua a dhéanamh. Ceist amháin a chur daoine ar an isise a réist, an mu sé seo sábháilte. I mean, tá joblag's a sí sa shed ag gobar le bactéir, tá sé i gachrú an géineolaíocht don bactéir cad a tharlóg. Well, níl sé róganna na camera ní cap mise. Má tá a géirí ibriú le aon bactéir agus an ggéine ahrú, so GMOs, chuil sé an term sin hana féin. Má tá a géirí aon GMOs i dhéanamh, bíonart sa cadúnas áilt ón EPA. So bíonart scríomh seach do tuiscint a mhíniú, aon sais próiseas a méid tú gúsáid a mhíniú comá. Agus bhí ar ranó siad an fiú cadúnas ar dit, an méid sé sábháilte. Na Dánlann Phoiblí deganáí bhaid siad ach cadúnas le bheile hain. Agus an brí atá le sin ná go méid siad ag gobar le bactéir go bhaightear gná, like go bhaightear san éair, go bhaightear crackan daoine i ngach. Nach dhéanamh sé aon damáiste, bhfuil sé go thomláin sábháilte. Nach tuair sé, ní bheith aon an bráte, ní aon sé aon damáiste don timpeallacht. So ní bheith duine ag an na síon sin sa shed mar dúir mé a duinmh an céad H5N1, na pe víris, pe bactéir. Ní capan go léimpínte go méid aglairn ribh an Dánlann Phoiblí. Ach tuigim, gur chóir é a ceistú agus go chóir cíntú go bhfuil gacrad
all right, nach bhfuil aon duine gláán as a bheabhar. So, seo an DIY bio, so seo an sais rud atá tarlú I 2011 tháinig na príomh imróí sa na saotharlann Phoiblí le chéile agus chuir siad an drap seo le chéile. Duine mé iireacht cúpla ceann úsáid, gach lá. No, you don't know everything, míl mór an arólas agam. Ach, sin in saotharlann Phoiblí. Capan gur fiú súla chumad go dtiocfaidh rudí mór tásúlagam ón saotharlann. Agus, má tá seomra chuilta spártha, má tá séad spártha gut bhrálam tacht agus mo chiiste na hurtlum agus saotharlann Phoiblí a bhunú. Sinné gur mágat.